Something deh wi get inna Turkey. Trick man trick can't eat, yuh know. Not even gold fringe, mi never. Oh, yuh mean trick man trick can't eat? Trick man trick nuh fi eat, bredda. And nuff a dem, trick man trick. And nuff a dem wi eat. Nuff a dem yuh eat. Yuh catch woodpecker inna Turkey? Yeah, because yuh haffi time him fi catch him. A true yuh a talk, yuh know. Yuh haffi time him. When yuh see yuh time him and watch how him pick, pick and draw out. Yeah. Yuh see one push back here, dem just draw it. Apple pon tree. Hey. Wonder if apple season. Yeah, bird nuh tree a fret. Di likkle squits dem. Yeah, peeps, yuh done know, outside. A go check in pon di work site, yuh know, di ting come down. Di road did kinda block up, so dem a sort out a road fi demself, yuh know what I mean, as a community effort. So now mi outside and mi a check in pon it. Yeah. Go check in pon di progress and see wah a gwaan. Di food a cook up and dem something deh, cah yuh know how wi go about food and ting. Yeah, so outside. Nyammings. Yeah. How this name again? This is not dog blood, but I can't remember what's the name of this. Somebody comment the name, please and thanks. So beautiful, so beautiful. One time I used to love dem flowers, yuh know. I remember dem name. Leaf a life inna bush yah. Leaf a life, yuh done know leaf a life good fi cold. That is it. Journey, wi deh pon di journey same way. Thinking too inna bush yah. Beautiful people. Beautiful, beautiful, beautiful. Pon di work site, yuh know. I guess it's a fire yah. Haffi run mosquito and bare tings. Active outside. Oh, one a wi team member deh, yuh know. Sammy. Sammy deh pon big work today. So this a wah a gwaan now. That is it. Work site active. Soil look good though. Yes, sir, Sammy. Mi nah bob no pot cause now yuh a chef, man. And yuh deh pon a different work. Yeah, him a chef, man. Wi have more chef, man. But a him a main chef, yuh know. Yeah. No man, this can't done today. Wi a go put a good dent in it today still. Yeah. Yeah, man. Right at the corner, so. When yuh come all yah so shine and clean, yuh can pick up anything and go eat. Oh, yeah, so di road block off. Yeah, a run a so kinda get mi stood up. So, yuh know, so relocate it and get it active from di other side deh. I know di ting come down, yuh know, peeps. And just stay tuned. Just manpower do it today. Know di ting come down. Teamwork mek di dream work. Mango tree deh active. That is it, my side. Progress a come on. It's a good look so far. Work site active. And bare tings. How are you? Oh. You never see it, Zoe? You never hear it? Mi hear it all the while, what now? You never see it, okay. Oh. It's going up? Yeah. It's going up, right? Yeah, man. You said 3 feet? 3 feet. 3 feet from the coffin. 3 feet from the coffin. 3 feet. Yeah. Try take time, go quick go. Try take time, go quick go. Oh, go on. Bring down a big piece of high banking. One tractor we have pon the site. Have to work with it. Show dem. Flip, yuh not even call mi when yuh a lef out, eh? Yuh know, we have I think yuh did draw snow dem time deh, I think. See, no, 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 no. Yuh snow did a draw. Yeah, snow did a draw. Yeah, that's why yuh know mi lef. Yuh call mi, man. When yuh a lef out, man. No, but we nah go wake yuh up. 'Cause we know yuh can come anytime. Catch it from the start. We nuh must catch anything. Catch we up, man. So road a come, show nuh a gwaan. Road a come through. Yes, so people. Yuh see it a come along. A likkle walk foot, but dem a go widen it. Yuh know what I mean? A go widen and ting. Nice road. It just a tek time. Just all about time and God. Yeah. Road a go active, man. Massive just a check in pon the work site. Yeah, Dylan. Never know seh yuh a forward a dem site yah, man. Yuh know yuh a forward a dem site yah, mek yuh bring all the pot. Wah yuh seh, wah yuh seh? Wow, wow, wow. A wah yuh seh a while ago? Yuh seh, when yuh drink, yuh get round. Oh, him face get round. Massive nuh easy, yuh know. Yeah, man, so mi seh, yuh know, these are fire. Active and bare tings. Oh, spade nuh reach up here yet. No, man, but it nuh tek so long fi look bout fi it. Man, power deh, after shake up the place, yuh know. But like that, yuh know why. No, man, it's a good. Stupid. Stupid. I just left along this way now. I know Massive check in active up himself. Weh yuh do, Philip? Yuh tek a break? Yeah, man. I go work and take a break, you know. See, I have work and take a break. Yeah, man, you can't work straight, straight. And nuff man deh bout di place. Yes, yuh catch woodpecker inna choke. Yeah, because yuh haffi time him fi catch him. A true yuh a talk now. Yuh haffi time him. When yuh see yuh time and watch how him pick, pick and draw out. Yeah. When yuh see him push back in, yuh just draw it. Yo, anything mi catch inna choke, a squids and Bessie. Mi catch whole heap a bird inna choke. Mi catch one, one time mi catch one Auntie Katie. Auntie Katie and dem something deh. But we nah see Auntie Katie again. Chip man chick, all dem something deh we get inna choke. Chip man chick can't eat, yuh know. Oh, yuh mean chip man chick can't eat? Chip man chick nuh fi eat, bredda. And nuff a dem, and nuff a dem we eat. Nuff a dem yuh eat. Yeah. Nuff a dem we eat. Yo, yuh eat. Yeah. Yuh nuh eat chip man chick from mi know miself, dem seh chip man chick nuh fi eat. Yeah. And mi nuh eat chip man chick. And nuff a dem we catch and eat. Seh nuff a dem we catch and eat. Yes, man. Di camera, head up on di camera. Yeah. Ah, God. But we eat bird again. 'Cause yuh a vegan, yuh know. No eat no meat at all, yuh know. And when mi a eat bird, all chip man chick. Only bird mi nuh eat a blackbird. Blackbird nuh fi eat. Chris, yuh know, rum fi get bird. Yeah, man. Who dat? Pure soup and cooking. Weh did run a trash? White man. All when we a catch fish. All dem two bwoy, dem two red bwoy deh. Yeah, man. White man and him bredda dem. White man Ray. White man Ray did dead. Yeah, man. And time we used to frighten fi white man Ray when I come from school, yuh know. I don't know where dem were. Yeah, because he, Gee. Pack up his stone dem right there so. Pick his stone dem kinda hold up place and thing. Yeah, thing dem go dig out, yuh know, a piece a slide deh so. When unu used to come up a Bangor school. Mi nuh go Bangor school. Yuh nuh go Bangor school? No, sir. None a my, nobody fi mi nuh go Bangor school, Tranquility. A lie yuh a tell. Lie yuh a tell. Two a yuh pickney dem go. Mi nah talk bout pickney. Oh, she a seh nobody fi yuh nuh go. Alright, come on. It have come out. Get this stone out of the way. Fork. Come fork. Yeah. Hey, give me that fork. It big down in there? Move a big stone, eh. Draw out your fork. Draw out your fork. Draw out your fork. That stone down. Draw out your fork. This is how we do it. Well, mi nuh get arrested. Yeah. After time. After time, go move. Teamwork, dream work. That is it. Use the next part I pick up. That can split, that can bust up, yuh know. A stone deh. We roll that down, that's all. Yeah, use bust it, Shana. Yeah, use bust it. All along mi never see yuh, yuh know. You never see me deh so? No, sir. Yeah, yeah, tell me. Then if yuh have one, whole a dat one fi see yuh. I know mi nah see yuh, who see mi. Hold on there. Make one piece. Take a fork and dig out one hole there, roll it and put it right in. Come with a shovel. Come here, sir. Never see yuh fi true. Just dig out in here. Right in here. Just yuh think is a stranger, or mi nuh know. Hole like. Turn your back down the hill. Turn your back down the hill. So. Right, same way, sir. Go down there, man. Go down there and put your foot, man. Yeah, and turn your back down the hill and then you just walk this. Right. Dig it out, man. Use the shovel. Use the shovel. Yeah, dig out anywhere you can. Yeah. stone right deh so. Alright, come up likkle now. Dig to top side. Come pon di top side. Yeah, yeah. Yuh don't want to go too far. Come round, come round, round after some more, yeah. Catch it. Watch it. Rocky back. That is it. Yuh use a stone and catch it. Drink fi di love. DNG, as a matter of fact, DNG hardly did have any competition. Dat a true. Inna dem day deh. Yeah, yuh understand? So JD must come in long time after. Yeah, man, JD in. DNG used to run di market, man. Yeah, spice from up deh so. Oh, yes, so look. It's a loose come off, we see what we do, yuh know. Yeah, we see how to shape it. Well, yeah, so full up, yuh know. Yeah, but mi a go buck it down so. Yuh understand mi now? Well, a whole pot dirt a go deh, yuh know, so. Yeah, no, no, that's why yuh have to buck down this. Well, yuh buck it down, yes, I know. When yuh buck it down, dirt can't get to come better now. Set up back di mosquito fire. I feel like mosquito bite mi, yuh know. No, man, yuh haffi run di mosquito dem, man, weh yuh a seh.